RVA Zomi Tedim Tongluan a za ngai nu le pa u le naute, tuni innkuan nuntak zia cih thulu nuai-ah pianna tun le zua cih thulu neu tawh keimah John Kap in ah kong tangko khia ding hi. Pianna tun le zua cih pen a thupi mahmah le i leitung Pasian ahihna tawh kizui-in tuni-in a za ngai mimal kim ciat in i nu le i pa, i tun le i zua thupitna le i tun le i zua i thuphate i dawlsiam theih nadingin a masa in ah a kihanthawn masa hi hang. Pa cih kammal pen kipatna, piansakna, pianna a bul cihna ahi hi. Piancilna Pasian pan a hong kipan ahi hi. Malakhi a lian 2 a neu 10na ah eite khempeuh in eite a hong piangsak Pasian ahi Pa khat bek nei hi lo i hi hiam na ci hi. Tua ahih manin hong piangsakte pen Pa kici ahi hi. Pate zong leitungah mihing a i piankhiat nadingin Pasian in a zat i leitung Pasian ahi uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in a thuphate pate tungah koih a, leitungah nuamsa in i khansau theih nadingin pate in thupha hong pia thei hi. A thupha pen Pasian ahi a, pate in hong zekkhia uh ahi hi. Eite khempeuh pianna pen Pasian pan hi a, leitungah i suahkhiat theih nadingin Pasian in i nu le i pate sung pan hong tawnsak ahi hi. Leitungah mihing khat i hih theih nadingin Pasian in i nu le i pate tungtawnin hong piangsak ahih leh thupha i ngah ding khempeuh in zong i nu le i pate tung a tolh loh phamawh ahi hi. I ngah ding thupha khempeuh i nu le i pate in kem ahih manin nu le pa a lungdamsak, a lungkimsakte in thupha tampi ngah ding uh hi. Thupha a nei Pasian i zahtak mah bangin a hawmkhia nu le pa zong i zahtak ding ahi hi. Nu le pate sung panin a piang laigui laizomte nangawn thupha ngah dan kibang lo hi. Nu le pa a lungdamsakte mah in thupha tam ngah uh hi. Pa i cih pen singkung bang hileh i bul i zung, i zungpi ahi hi. Tua ahih manin kidem thei lo, kilianzaw thei lo hi. Singkung khat bangzah takin a pal lunin a gah pha zongin a zung a bul a kip kei leh a tuk ding hi lel hi. Ama gah phatna a kipsak ding pen a zung a bul ahi hi. Tua mah bangin nu le pa lungkimsak lopi a hauhna pen a zung kip lo singkung tawh kibang hi. A zung kip lo singkung pen a gah phat semsem le a tuk ding nai semsem cihna ahi hi. Bang hang hiam cihleh a gah lelin a kung hong tuk hong puk ding hi. Tua mah bangin nu le pa lungkimsak lopi a hauhna pen a hauh semsem le a lauhuai semsem ahi hi. Bang hang hiam cihleh a hauh semsem ciangin kisa thei semsem a, nu le pa loin nungta mawh keng cihna lungsim nei ahih manin a puk ding, a zawn ding a nai semsem ahi hi. Tua ahih manin nu le pate pen demkhak loh ding a thupi pen ahi hi. Eima ut thu in i minam kikhel theih lohna mun pen nu le pate thupitna ahi hi. Minam le beh pen nu le pate tung pan a hong piang hi a, ei deih ei utna minam khat peuh ah kiom thei lo hi. I nu le i pa Zomi ahih manin ut ta leng ut ta kei leng Zomi i hi hi. Bangzah takin i gina zongin i nu le pa mivom mikang i suahpih theih tuan kei hi. Pa aw, Zomi na hih khak pen hamsia lua teh, kei pilta ka hih manin mikangte hong suahpih mai ning cih om thei tuan lo hi. Bangzah takin pilin i hau ta zongin i pate tawh i vangliatna kikim thei ngei lo hi. Tate in pate kamsiat nadingin i hamsiat thei kei a, ahi hangin nu le pate in tate kamsiat nadingin hamsiatin hong samsia thei uh hi. Moses thukham hun lai-in tate in nu le pa a samsiat khak uh leh kithat lian lel hi. Paikhiatna a lian 21 a neu 17na ahi zongin, Siampi Laibu a lian 20 a neu 9na ahi zongin ah kimu thei hi. Tua ahih manin pate pen gina ta le gina ta kei le ahi bangbangin zahtak dingin Pasian in a koih i leitung Pasian ahi uh hi. A theisiam ding le a zahtak siam dingin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.